Good morning, idol. Good morning. Mag-ilis ita o flexible coupling, idol. Unay flexible coupling, idol. Nga itong iilis. Kinalatak naman isang daan, idol. Ang daan din ang daan. Unay itong ibutang frame, idol. Unay ilis na to dari, idol. Flexible coupling. Unay ng idol. Flexible coupling, idol. So strap flexible coupling ini atong ilis pa ko idol. Morning, good morning sa mga followers, viewers da. Good morning, may buntag niyo tanan. Shout out kay Trailer Vlog, Patbus Vlog, tanan mga followers, mga vloggers. Good morning. Morning, idol. Morning. Dire lang sa photo po tong video, mga idol, kaya ito kung itiwas yung trabaho, mga idol.